hat mich wirklich berühren und gesprochen. Ja, danke, Heiliger Geist, für mit was du schon angefangen hast. Ja, ich bitte einfach jeder aufzustehen und sein Herz einfach zu vorbereiten. Wir haben gerade gelesen, die Sabine hat gerade beim Apostelgeschichte gelesen, sie waren zusammen und jeder hat gebetet, sie haben zusammen gebetet. Ja, fühl dich vor Gott, nicht neben jemand oder was. Lass einfach dein Herz frei, lass, dass der Heilige Geist dich leitet. Lass, dass der Heilige Geist dich leitet. Amen. Bitte aufstehen. Ja, fühl dich frei. Du kannst in Knie gehen oder du kannst, wenn es besser für dich ist, der Herr zu erheben, aber dass du hingesetzt bist, dann das ist dein Problem. Das ist du und Gott. Amen. Ja, öffne einfach deinen Mund und lade den Heiligen Geist in dir. Weil die Lobpreis, die der Heilige Geist geleitet ist, es ist anders als eine Lobpreis, die nur Mensch leitet. Lass deine Gewissen beiseite. Lass deinen Verstand beiseite. Lass dein Herz von dem Heiligen Geist erfüllt, damit er dich leitet. Weil wenn der Heilige Geist leitet, wenn er kommt und er leitet, etwas Besonderes wird geschehen. Etwas Besonderes wird passiert. Fühl du dich vor dem Thron. Wo bist du genau? Du stehst auf dem Boden, aber fühl du dich vor dem Thron. Schau und sieh einfach die Macht, was Gott ist. Fühl dich vor Gott. Fühl dich vor Gott. Der hat in sein Wort geschrieben, dass niemand kommt vor mir und geht nochmal derselbe zurück. Willst du derselbe zurückgehen, dann fühlst du dich vor ihm. Amen. Halleluja. Sagt, die Engel loben den Herrn jede Minute, jede Sekunde. Was machst du? Lass dein Herz von der Heilige Geist leiten. Lass, dass der Heilige Geist dein Herz leitet. We love you.
Du bist unser Gott, du bist unser Fels, Herr, unser Sicherheitsort. Bei dir sind wir in Sicherheit, Herr. Bei dir fühlen wir uns so gut, Herr. Wir lieben dich, Herr. Heute wollen wir dich wie die besten Wörter aus unserem Herzen erheben, Herr. Dich Anbetung und Ehre geben. Denn keine außer dir ist anbetungswürdig. Oh, we love you. We love you forever. We love you forever. We love you forever. Oh, we love you, Lord. We love you. We love you. We love you more than anything, Lord. We love you. We love you. We love you. We love you, Lord. Love you. We love you forever. We love you forever. We love you. We love you. We love you forever. We love you forever. Jesus, we love you. We love you forever. We love you forever. We Danke für das Kreuz. Danke für das Kreuz. Danke für das Kreuz, mein Freund. Danke für das Kreuz. Danke für das Kreuz. Danke für das Kreuz, mein Freund. Oh, danke. Danke für das Kreuz. Danke für das Kreuz. Oh, danke für das Kreuz, mein
Oh, wir danken dir, Herr, von ganzem Herzen für deine Liebe. Oh, wir danken dir, Herr, von ganzem Herzen für dein Kreuz, Herr. Oh, wir danken dir von ganzem Herzen für dein kostbarer Blut, Herr. Wir danken für dein Kreuz, Herr. Wir sind so dankbar dafür. Wir danken dafür, Herr. Alles, was du tust, Herr, in meinem Leben, das Leben meiner Freunde, das Leben meiner Geschwister, das Leben dieser Gemeinde, Herr, dafür sind wir dankbar. Oh, dafür sind wir dankbar. Oh, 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 dafür sind wir dir dankbar, Herr. Oh, fühl dich frei in seine Gegenwart. Erhebe deine Stimme und preis dein Herrn in deinem Herzen. Der Herr ist hier, denn er sagt, er thront in die Anbetung seines Volkes. Und er ist bereit, deine Anbetung zu empfangen. Er freut sich darüber. Er freut sich auf diese Anbetung, was aus deinem Herzen kommt. Wir sollen uns nicht nur immer an den Beamer richten, aber es kann auch aus deinem Herzen ein Liebeslied rauskommen. Sprich es dein Gott. Sag ihm, wie sehr du ihn liebst. Sag ihm, wie sehr du ihm dankbar bist für alles, was er in deinem Leben tut. Oh, ich danke dir, Herr, für meine Gesundheit. Ich danke dir, Herr, für meine Familie, für die Gesundheit in meiner Familie. Oh, Herr. Oh, ich danke dir, Herr, für die Frieden, in der ich leben kann, Herr. Dafür sei gepriesen, mein Herr. Ich danke dir, Herr, dafür, dass du gibst mir jeden Tag zum Essen, Herr. Ich verhungere nicht, Herr. Durch dich, danke dir, oh, danke, Herr, alles. Danke dir, alles. Danke dafür, dass du hier bist. Wir freuen uns so darüber, Herr. Wir wollen dich, Herr, eine Wohlklang singen, Herr. Ein liebliches Lied, Herr. Mit unserem ganzen Herzen, mit unserem ganzen Sein, Herr. Ich liebe dich, Herr. Keiner ist wie du.
uns deinen Geist gibst und dass wir dich anbeten können im Geist und in Wahrheit. Sei gepriesen, Herr, für dein Dasein. Halleluja. Seid ihr dabei? Ja. Seid ihr da? Ja. Wer ist da? Wer freut sich total über die Gegenwart des Herrn hier? Jetzt wollen wir den Herrn richtigen Lobpreis feiern. Weil ich denke, es ist gut, Gott anzubeten, es ist auch gut, Gott zu feiern. Gott freut sich auch über Tanz. Gott freut sich auch über Lautschreien, über Jubel. Die Sabine hat gerade während seiner Einführung gesagt, dass das Volk Israel hat 7-mal um die Mauer von Jericho gedreht und sie haben geschreit. Das schreit euch geschrien. Danke. Zum Glück haben wir nicht mehr dabei. Wer freut sich? Halleluja. Und sie haben geschrien und als sie geschrien haben, die Mauer wurde zerrissen. An dem Punkt, genau an dem Punkt hat die Bibel nicht gesagt, sie haben Gott angebetet. Nee. Sie haben nicht gesagt, die Bibel hat nicht gesagt, sie waren da, oh Gott, nee. Sie haben laut geschrien und sie waren lebendig, okay? Und die Mauer wurde zerrissen. Und das war genau die Mauer ihrer Leben. Die Mauer deiner Leben werden heute zerrissen werden. Diese Mauer, die deinen Segen irgendwie in Gefangenschaft setzt. Diese Mauer, die dein Einkommen, dein Geld, dein Erfolg in dein Studium gefangen setzt, werden heute zerreißt werden. Aber dafür musst du schreien. Dafür musst du tanzen. Amen. Be
Einen wunderschönen guten Morgen. Oh, ihr Lieben, ich freue mich total, euch zu sehen und vor allem, dass ihr heute so zahlreich sind. Das ist für mich der Beweis, dass wir einem lebendigen Gott dienen. Halleluja. Amen. Weil wo der Geist ist, da ist nicht nur Freiheit, aber da ist auch Leben. Und wo Leben gibt auch Menschen. Es gibt kein Leben ohne Menschen. Halleluja. Deswegen freue ich mich total, eine lebendige Gemeinde zu gehören. So, bevor ich weitergehe, würde ich die Nina beten. Okay, das war die. Okay, ja, das war die. Weil wir eine zweisprachige Gemeinde sind. Amen. Und ich freue mich auch darüber, weil wenn wir mehr Sprachen sprechen können, das bedeutet, der Geist hat uns begegnet, der Geist ist zu uns gekommen, wie an dem Tag von Pfingst, oder? Die Bibel sagt, wie Sabine gesagt hat, dass der Herr seine Jünger zu einem gleichen Ort geführt hat und da ist der Geist als eine Flamme von Zunge auf jeder gekommen und jeder konnte eine andere Sprache sprechen. Und heute hat die Sabine die Gabe der deutschen Sprache bekommen. Ich habe die Gabe der französischen Sprache bekommen. Ich kann sogar noch Englisch reden. Der Pastor hier kann Swahili und Lingala sprechen. Meine Frau kann Chang sprechen. Armand kann Bafur oder was auch immer. Hier ist der Geist Gottes und der freut sich drüber. Halleluja. Genau. Also, ich stelle mich noch mal kurz vor. Ich bin der Cédric. Ich bin der Cédric Loy-Maloy. Je suis Cédric Le Maleux. Und ja. Il est Cédric Le Maleux. Ich, nicht sie. Und ich bin nicht allein. Je suis pas seule. Ich bin verheiratet. Je suis mariée. Enfin, il est marié. Genau. Und ich bin mit dieser deliziösen Frau verheiratet, die sie bei euch haben dürfen. Il est marié à cette délicieuse femme que vous avez l'opportunité d'avoir avec vous. Genau. Und was uns total fröhlich macht, ist das Kind, das wir erwarten. Et ce qui nous comble encore de bonheur ces temps-ci, c'est l'enfant que nous attendons. Amen. Amen. Genau. Und ja, meine Frau ist meine totale Liebe. Ich liebe sie und wir haben ein entspanntes Leben in dem Herrn. Ma femme, en fait, c'est mon bonheur, je l'aime et nous avons une vie vraiment délicieuse dans la présence du Seigneur. Halleluja. Alléluia. Und ich wünsche euch auch alle das Gleiche. Et je vous souhaite également l'appareil, la même chose. Genau, wie die Sabine heute gesagt hat, wir werden heute unsere Predigtserie über das Thema, wenn die Gemeinde betet, abschließen. Comme Sabine l'a dit, nous allons terminer avec notre série sur le thème quand l'Église prie, ou alors la puissance de la prière de l'Église. Genau, und ich sage immer, es ist ein Challenge für mich, wenn ich Predigtserie immer abschließen soll. Et je le dis toujours, c'est un challenge pour moi à chaque fois que je dois terminer une série de prédications. Weil wenn ich mir Gedanken mache, über was ich sagen werde, dann hole ich mir die Predigt des Pastors, um zu sehen, ob es genau zu meinen Gedanken passt und ich stelle fest, ja doch, er hat alles gesagt, was ich sagen wollte. Parce qu'à chaque fois que je dois le faire et que je mets mes idées par écrit, je regarde toujours ce que le pasteur a déjà eu à dire pour voir s'il a déjà eu à dire cela et si cela va dans le même sens. Et je constate généralement qu'il a déjà dit tout ce que je voulais dire. Deswegen stelle ich mir die Frage, oh Herr, was werde ich noch inventieren, was werde ich noch schöpfen, was der Pastor oder jemand anderem noch nicht gesagt hat. C'est pour ça que je me pose toujours la question, oh Seigneur, qu'est-ce que je vais bien pouvoir inventer, qu'est-ce que je vais bien pouvoir dire que le pasteur ou quelqu'un d'autre n'a pas encore eu l'occasion de dire. Aber ihr Lieben, mir ist klar geworden, dass wenn du als Gemeindemitglied wirklich betest und von ganzem Herzen, oh Junge, warum bist du so geistlich heute? Ja, ich sagte, ich habe festgestellt, dass wenn du wirklich von ganzem Herzen betest, dann findet der Herr immer eine Lösung zu deinem Problem. Ja,
Mais j'ai pu constater, gloire à Dieu pour cela, que lorsque nous prions, lorsque tu pries en tant que membre d'une église par rapport à une chose, le Seigneur trouve toujours un moyen de donner la réponse à ta prière. Vor allem, wenn du zu einer Gemeinde gehörst, wie unsere, die den Herrn wirklich von ganzem Herzen ehrt. Encore plus lorsque tu appartiens à une église comme la nôtre que le Seigneur apprécie. Halleluja. Amen. Und so hat mir der Herr ein paar Ideen gegeben über das heutige Thema, die nicht mit den Ideen von dem Pastor, also die sich nicht 100% kollidieren, weil es ist immer fast das Gleiche. Okay. Et c'est ainsi que le Seigneur a pu me donner quelques idées qui ne sont pas complètement celles du pasteur, mais elles vont dans le même sens. Deswegen prophezeie ich auch in dein Leben, genauso wie der Herr eine Lösung für mein Problem heute Morgen gefunden hat. Der Herr wird eine Lösung für alle deine Probleme heute Morgen finden in Jesus Namen. C'est pour cela que je prophétise sur ta vie. De la même façon que le Seigneur a trouvé une solution à mon problème pour ce matin, le Seigneur trouvera des solutions pour tous tes problèmes. Au nom de Halleluja. Jésus. Genau. Ich werde dann kurz beten und wir werden anfangen. Alors je vais rapidement prier et nous allons commencer. Lieber Vater, ich danke dir für deine Gegenwart mit Éternel, mon uns. Dieu, mon roi, je te dis merci pour ta présence. au milieu Ich de nous. weiß, wo zwei oder mehr in deinem Namen versammelt sind, da bist du. Je sais que là où 2 ou 3 sont réunis en ton nom, tu es au milieu d'eux. Deswegen bitte ich dir, Vater, C'est pour ça que je te prie, Père, dass wir nicht deine Gegenwart verlassen, ohne eine Änderung zu erleben in unserem Geist. que nous ne quittions pas ta présence sans avoir vécu un changement dans nos esprits. Ich bete, damit es heute eine besondere Flamme für jeder gibt, Je prie afin qu'il y ait aujourd'hui une flamme particulière pour chacun d'entre nous, die sich als ein Feuer auf seinen Kopf setzt, damit er in eine andere Art und Weise sein Leben zu leben kann. une flamme qui se posera sur la tête de chacun d'entre nous afin qu'il puisse vivre, afin que chacun d'entre nous puisse vivre d'une façon différente à partir Denn das, d'aujourd'hui. dein Wort sagt, als dein Geist auf jede von deinen Jüngern kam, dann sprachen sie jede andere Zungen. Car ta parole dit que lorsque ton esprit s'est reposé sur chacun d'entre eux, chacun a parlé des langues nouvelles. Aber Gott, ich bete damit, wenn dein Geist auf uns heute kommt, dass wir unser Leben sich ändert und dass wir eine andere Art von Leben bekommen. Et je prie, Seigneur, que lorsque ton esprit se reposera sur nous, que nos vies s'en trouvent changées et que nous vivions d'une Dass façon wir eine différente. andere Art zum Denken bekommen, Que Herr. nous ayons des façons de penser Dass différentes. unsere Art und Weise zu sprechen renoviert wird. Que nos façons de parler, de nous exprimer Dass soient wir Art und renouvelées. Weise, die Sachen zu sehen, geändert wird, Que notre façon de voir les choses soit changée. damit wir leben können, nicht wie wir es wollen, sondern wie du es willst. De telle sorte que nous ne vivions plus tel que nous le voulons, mais tel que toi tu te le Ich souhaites. bete, ein Kanal in deinen Händen heute Morgen zu sein, das Leben zu kommunizieren. Je prie afin d'être un canal aujourd'hui entre tes mains, afin de communiquer la vie. Ich bin sicher, eine Person, mindestens eine Person ist heute gekommen und hat ein Problem, eine Last auf dem Herz. Je sais, j'ai la conviction qu'au moins l'un d'entre nous est venu aujourd'hui avec un fardeau sur Und le ich cœur. bete, damit nach deinem Wort diese Last fällt und freigesetzt werden Et je kann. prie afin que après ta parole, selon ta parole, que ce fardeau soit déposé à tes pieds et que cette personne soit libérée au nom de Jésus. Parle au travers de moi Und segne mich auch, damit ich dein Wort weitergebe. et bénis-moi afin que je puisse transmettre ta parole. In Jesus Namen. Au nom Amen. de Jésus, Amen. Ihr Lieben, letzte Woche oder die vergangenen 2 Wochen hat uns der Pastor über das Thema, wenn die Gemeinde betet, unterhalten. Frères et sœurs, les 2 dernières semaines, le pasteur nous a parlé par rapport au thème quand l'Église prie. Und sein Hauptbibelvers basierte auf die Apostelgeschichte, Kapitel 12, Vers 1 bis 6. Et le passage de référence pour ce thème, c'était l'Acte des Apôtres, le chapitre 12, du verset 1 au verset 7. Und in diesem Bibelvers, es ging darum, dass die Gemeinde, als der Petrus gefangen war, für ihn gebetet hat, so dass der Herr einen Engel geschickt hat, ihn freizusetzen. Et dans ce passage, en fait, il s'agit d'une période pendant laquelle l'Église a prié afin que
Pierre qui était en prison soit libéré, de telle sorte que le Seigneur a envoyé un ange pour que celui-ci le soit. Und der Pastor hat uns dann gesagt, dass es gibt Menschen, die von dem Gebet der anderen profitieren, die bestimmte Sachen in ihrem Leben erleben, ohne zu wissen, dass es wegen des Gebets von anderen Personen. Et le pasteur nous a expliqué qu'il y a des personnes qui profitent de la prière des autres, c'est-à-dire qu'ils vont recevoir des bénédictions dans leur vie, mais ne savent pas que cela est dû au fait que d'autres aient prié pour eux. Das heißt, der Petrus, als im Gefängnis schlief, wusste nicht, dass alles, was erlebt hat, das Resultat, das Gebet der Gemeinde war. Cela signifie que lorsque Pierre dormait en prison et lorsqu'il est sorti, il n'a pas su que ce qu'il vivait était le résultat de la prière d'une église. Deswegen kann es sein, dass dein Job, was du bekommen hast, das Resultat des Gebets der Gemeinde ist. Ce qui signifie que tu ne sais pas peut-être que le job que tu as est le résultat de la prière d'une église. Deswegen, wenn du dieses Job bekommst, dann beeile dich in der Gemeinde zu kommen und dein Opfer zu geben. C'est pour cela que je te dis aujourd'hui, lorsque tu reçois ce job, dépêche-toi de venir dans ton église et de donner ta dîme. Beeile dich, einen Kumpel auf der Straße, einem Obdachlosen auf die Straße zu helfen. Dépêche-toi d'aider quelqu'un, un sans-abri dans la rue. Beeile dich, etwas Gutes zu einer anderen Person zu tun. Dépêche-toi de faire du bien à quelqu'un d'autre. Weil genauso hast du auch genauso bist du, weil du das Gebet von Gott, das Gebet von jemand anderem für dich erhöht hast. Parce que tu es dans cet état, tu as ce job parce que le Seigneur a exaucé la prière de quelqu'un d'autre. Alléluia. Amen. Alléluia. Und der Pastor hat genau noch ein paar Sachen gesagt. Warum soll Gott unsere Gebete erhören? Et le pasteur a également parlé de la question pourquoi est-ce que le Seigneur devrait exaucer nos prières Und en das hat tant mich qu'Église. wirklich gesegnet. Et cela m'a vraiment beaucoup béni. Hat gesagt, Gott oder der Herr muss unsere Gebete erhören, weil der Chef und der Kopf der Gemeinde ist. Il a dit le Seigneur doit exaucer nos prières car il est la tête de l'Église, il est le chef de l'Église. Und als gesprochen hat, das hat mich wirklich die Augen geöffnet auf eine sehr breite Horizont. Et lorsqu'il parlait, cela a ouvert mes yeux sur un horizon beaucoup plus grand. Denn ich habe mir gedacht, wenn ein Mann seine Frau nicht Geld gibt, dann wird seine Frau Geld bei einem anderen Mann suchen. Parce que je me suis dit, si un homme ne donne pas de l'argent à son épouse, alors l'épouse s'en ira vers un autre homme pour avoir cet Wenn argent. ein Mann seine Kinder nicht das Nötige gibt, dann werden seine Kinder entweder rauben oder bei dem Nachbarn sehen. Si un homme ne donne pas le nécessaire à ses enfants, alors ses enfants voleront ou alors ils iront vers le voisin. Deswegen, wenn Gott nicht möchte, dass seine Frau eine Prostituierte wird, dann muss er seine Frau, also die Gemeinde, etwas geben. Cela signifie que si le Seigneur ne veut pas que sa femme, l'Église, se prostitue, il a l'obligation de s'occuper d'elle. Und es wird sogar gesagt in Sprüche 30, Vers 8 bis 9. Et cela est dit dans Psaume, dans Proverbe 3, Proverbe 30, verset 8 à 9. Proverbe 3, verset 8 à 30, verset 8 à 9. Gib mir nie weder Reichtum noch Armut, sondern das Nötige, damit in der Reichtum ich nicht sage, wer ist der Herr, und damit in der Armut ich der Herr nicht verleugne. En fait, il est écrit, ne me donne ni l'excès dans la richesse, ni trop de pauvreté, afin que je ne dise pas dans la Mais le nécessaire. Mais le nécessaire, afin que je ne dise pas dans l'excès qui est le Seigneur, mais également que dans la pauvreté, je ne te renonce pas. Alléluia. Alléluia. Das war wirklich tief, was der Pastor gesagt hat. C'était vraiment quelque chose de profond ce que le pasteur a dit. Und der zweite Grund, warum Gott immer die Gemeinde erhöhen soll, Et la deuxième raison die Gebete erfüllen soll, ist, weil der Herr der Gründer der Gemeinde ist. Et la deuxième raison pour laquelle le Seigneur a l'obligation d'exaucer la prière de l'Église, c'est parce qu'il est le fondateur de l'Église. Ihr Lieben, der Pastor meinte, dass wenn du der Gründer eines Hauses bist, bist du derjenige, der Beton und Sand besorgen soll.
mes frères et sœurs, lorsque tu es le fondateur d'une maison, alors tu es celui-là qui va t'occuper de chercher le béton et le sable. Wenn du das nicht besorgst, dann wird dein Chantier nicht weitergehen. Si tu ne t'en occupes pas, alors tu ne pourras pas construire ta maison jusqu'à la fin. Deswegen fand ich diesen Punkt von dem Pastor sehr wichtig. C'est pour cela que j'ai trouvé ce point que le pasteur a mentionné très important. Und damit war mir ganz klar, dass ich nie das Werk Gottes machen aus meiner eigenen Kraft oder aus meinem eigenen Geld, aber Geld wird von Gott kommen. Et cela m'a permis de comprendre que je ne fais pas la volonté du Seigneur grâce à ma propre force ni au travers de mon argent, mais au travers de ce que le Seigneur me donne. Halleluja, seid ihr dabei? Amen. Der dritte Punkt oder der dritte Grund war, weil der Herr der braucht oder das. Sie braucht und der Nein, le mari. Der Bräutigam, danke Nina. Le troisième point, c'était parce que le Seigneur est le mari. Es tut mir leid, ich bin nicht so begabt wie die Sabine oder die Nina, deswegen muss ich auch üben, okay? Ja, also weil der Herr der Bräutigam ist. Parce que le Seigneur est l'époux. Und der Pastor hat dafür die Geschichte von Esther genommen in Kapitel 6, Vers 4 bis 6. Et le pasteur a pris l'exemple du livre d'Esther au chapitre 6, du verset 6, 4. du verset 4 à 6. Und da wird gesagt, dass Esther die Frau von dem König Asserus war. Et dans ce passage, il est écrit que Esther était l'épouse du roi Assyrus. Und in einer bestimmten Umstände hat der Herr eine Verordnung gegeben, dass alle Juden vernichtet sein sollten. Und er wusste nicht, dass seine Frau eine Juden war. Et dans des conditions particulières, le roi Assyrus a donné l'ordre que le peuple israélite soit détruit. Mais il ne savait pas, que son épouse était de ce Und die Gemeinde sagt, und die Bibel sagt, dass wegen dieser Situation hat Esther und das ganze Volk angefangen, also wie eine einzige Person, einheitlich hat das ganze Volk Israel oder die Juden in dieser Zeit angefangen, Gott zu beten und zu suchen ins Gebet. Et à cause de cette ordonnance de la loi, le peuple et Esther lui-même a commencé à prier au Seigneur. Und ich werde das Ganze nicht ins Detail reingehen, aber am Ende das Resultat war, dass Gott das Gesetz von dem König Asserus geändert hat, sodass die Juden sich verteidigen konnten. À la fin, en fait, je n'irai pas dans tous les détails de cette histoire, mais la fin est que le Seigneur a permis que cette loi soit changée de telle sorte que le peuple juif puisse se défendre. Halleluja. Halleluja. Und das Volk konnte den Sieg am Ende haben. Et le peuple a eu la victoire à la fin. Und dadurch hat uns der Pastor gesagt, dass das Gebet der Gemeinde kann dazu führen, dass Gott die Gesetze der Menschen ändert. Et le pasteur nous a dit, la prière d'une église peut entraîner en fait un changement des lois. Halleluja. Amen. Und das war für mich wirklich stark und ermutigend. Et cela était vraiment quelque chose de fort et d'encourageant pour moi. Weil es hat für mich bedeutet, dass wenn ich in meinem Zimmer stehe und bete, kann Gott die Situation von Ausländern hier in Deutschland ändern. Parce que cela m'a fait comprendre que si je suis dans ma chambre et que je prie, alors l'Éternel peut changer la situation des Wenn étrangers. ich in einer Gemeinde bis zu Gott dann können wir gemeinsam beten und die Situation von Flüchtlingen ändern. Si je suis dans une église qui prie, alors nous pouvons élever la voix et le Seigneur Wenn changera la ich in einer situation Gemeinde des bin, die Gott dann können wir die Situation von Studenten, die Probleme in der Schule haben, ändern. Si nous nous levons dans la prière en tant qu'église, alors le Seigneur peut changer la situation des étudiants qui ont des problèmes. Denn à es gibt l'université. ausländische Studenten, die wieder zu Afrika geschickt werden, weil sie es nicht schaffen, ihr Studium in Zeit zu leisten. Parce qu'il y a beaucoup d'étrangers qui n'arrivent pas à terminer leurs études et qui sont renvoyés parce que justement ils n'ont pas pu faire les choses dans le temps. Und mir war klar geworden, dann, dass nichts dieser Situation ändern kann, außer die Kraft und die Macht Gottes. Et cela m'a été clair que rien ne peut changer certaines situations si ce n'est la prière et la puissance. Und diese Macht Gottes kann nicht am Wirken sein, wenn eine Gemeinde sich nicht einigt, um Gott dafür zu beten. Et la puissance du Seigneur ne peut pas être manifestée si l'Église ne prie pas dans l'unité. Halleluja. Und ein zweiter Punkt, was ich mir daraus gemerkt habe, war, Et le deuxième point qui m'a frappé était Esther
war die Frau von Asserus. Esther était l'épouse d'Asserus. Das heißt, man kann sie Esther als die Braut berücksichtigen. Ce qui signifie que nous pouvons regarder Esther comme l'église, Das heißt, l'épouse, genau, die Gemeinde. Und Asserus wie der Herr, das heißt der Bräutigam. et Asserus est l'époux. Halleluja. Alléluia. Und damit war mir klar, dass wenn Gott die Gemeinde nicht erhöht, dann läuft er die Gefahr, seine eigene Frau umzubringen wegen seiner eigenen Wort. Ce qui signifie que si Dieu n'exauce pas la prière de l'église, alors il y a le risque que le Seigneur, ou bien alors il y a le risque que l'épouse même du Seigneur soit tuée. Qu'il tue sa propre épouse à cause Qu'il de tue sa sa propre. propre épouse à cause de ses propres mots. Denn Asserus, das Wort von Asserus, genauso wie das Wort von Asserus, ein ewiges Wort ist, ein Wort, das man nicht ändern kann. Das Wort Gottes kann man nicht ändern. De la même façon que les paroles que Asserus, ou bien la loi que Asserus avait décrétée ne pouvaient être changées, ainsi est la parole du Seigneur inchangeable. Das heißt, während Asserus sagt, alle Juden müssen sterben, Gott sagt auch, alle Personen, die sünden, müssen auch sterben. De la même façon que Asserus avait dit tous les Juifs devaient mourir, ainsi dit le Seigneur, tous les pécheurs sont condamnés à Aber la in mort. der Gemeinde gibt es auch Sünder, oder? Mais dans l'église aussi, il y a des pécheurs. Das heißt, wenn Gott dieses Gesetz nicht ändert, dann wird die Gemeinde zernichtet werden. Ce qui signifie que si le Seigneur ne change pas cette loi, alors même les chrétiens mourront. Halleluja. Deswegen muss Gott die Gemeinde erhöhen, wenn die Gemeinde sagt, Gott vergib uns unsere Schuld. C'est pourquoi le Seigneur doit écouter la prière de son Sonst église. wird seine eigene Frau sterben wegen seiner eigenen Wort. Lorsque l'église dit Seigneur, pardonne-nous nos fautes, sinon l'église mourra à cause de la parole que l'Éternel a prononcée. Halleluja. Alléluia. Wer freut sich über den Herrn? Et Lass uns einen Applaus im Herrn geben. Halleluja. Denn unser Pastor hat noch sehr wichtige Sachen und geile Sachen gesagt. le pasteur a dit des choses qui étaient vraiment très Er importantes. hat uns noch die Bedingungen gegeben, damit Gott eine Gemeinde erhören Il kann. nous a donné les conditions sous lesquelles le Seigneur exauce la prière d'une église. Und der erste Punkt für ihn war, die Gemeinde muss einig sein. Et Also, eins sein. Et le premier point était que l'église doit être unie, elle doit être un. Denn das Wort Gottes sagt, für zwei oder mehr versammelt in meinem Namen, dann steht, also andere Versionen sagen, für zwei, die sich einigen in meinem Namen, dann stehe ich mitten ihnen. Car la parole de Dieu nous dit, si deux se réunissent, sont unis en mon nom, deux ou plus, alors je suis au milieu d'eux. Halleluja. Alléluia. Der zweite Punkt war, dass der Pastor uns gegeben hat, damit Gott uns erhöht ist, den Last der anderen zu tragen. Le deuxième point que le pasteur a cité était le fait de porter les fardeaux les uns des Ihr autres. Lieben, vor Gott es existiert keine chacun pour soi, Dieu pour tous. Devant le Seigneur, il n'y a pas de jeder für sich und Gott für Halleluja. Wir sind dazu gerufen, der Last der anderen zu tragen. Nous sommes appelés à porter le fardeau des Wir uns sind des dazu autres. gerufen, für die anderen zu beten, für die Schwachen zu Nous beten. sommes appelés à prier pour les autres, Wir prier sind pour les faibles. gerufen, die anderen, die nicht können, die Hand zu nehmen. Nous sommes appelés à tenir la main des autres, de ceux qui ne le Wir peuvent. sind dazu gerufen, die anderen zu Nous unterstützen. sommes appelés à supporter les autres. Weil wenn wir das nicht tun, dann geben wir Gott den Eindruck, dass wir von keinem unterstützt werden. Car si nous ne faisons pas cela, nous donnons l'impression à Dieu que nous-mêmes ne recevons pas l'aide des autres. Halleluja. Obwohl das eine Lüge ist. Et pourtant, ce n'est pas le cas. Weil ich selbst kann nicht sagen, dass ich die Hilfe von keinem bekomme. Car moi-même, je ne peux rien faire. Je ne peux pas faire grand-chose si je ne reçois Selbst pas wenn l'aide. jemand mir sein Geld nicht gibt, es gibt mindestens eine Person irgendwo in der Welt, die für mich betet. Même si personne ne me donne son argent directement, il y a au moins sur la terre une personne qui prie pour moi. Und das reicht, damit ich auch für die anderen etwas tun soll. Cela suffit afin que je fasse également des choses pour les autres. Amen. Amen. Der dritte Punkt, das der Pastor uns gegeben hat, ist, die Gemeinde soll eine Gemeinde, die von Gott gewollt ist und nicht von Menschen gewollt Le ist. troisième point que le pasteur a mentionné était le fait que l'Église doit être bâtie par Dieu lui-même et non par des hommes. Und er hat uns eine Lehre gegeben, die ich mir schon seit erstem Mal gemerkt habe. Es war sehr tief und stark. Et il nous a donné un enseignement qui m'a marqué dès la première fois parce que c'était vraiment quelque chose de profond et Er de hat fort. gesagt, es gibt zwei Sorten von Gemeinde. Il a parlé de deux sortes d'églises. Gemeinde A von Noah L'église A de Noah und Arche.
l'arche de Noé und Gemeinde Babel-Tour. et l'église Tour de Babel. Und hat gesagt, die Gemeinde Babel-Tour sind die Gemeinde, deren Vision von Menschen kommt. Et il a dit, les églises de Tour de Babel sont des églises dont la vision vient des hommes. Und das sind Gemeinden, die sich erheben, nicht um den Namen des Herrn kennenzulassen, sondern ihre eigenen Namen Et ce kennenzulassen. sont des églises qui se lèvent, qui se réunissent, non pas pour la gloire du Seigneur, mais pour leur propre gloire. Aber es gibt Gemeinden, die Arche von Noah Gemeinde, Et il y a également des églises Arche de Noé. das sind Gemeinden, deren Vision aus Gott kommt und wo Gott selbst der Gründer ist. Ce sont des églises dont la vision vient de Dieu et dont Dieu lui-même est le visionnaire, le Und das fondateur. sind Gemeinden, die die Geliebte des Herrn mitbringen, also das sind Gemeinden, wodurch den Herrn seine Kinder aus dem Deluge rettet. Et ce sont des églises au travers desquelles le Seigneur délivre ses enfants du déluge. Halleluja. Alléluia. Deswegen müssen wir sehr, sehr vorsichtig sein, wenn es darum geht, in welche Gemeinde soll ich gehen. C'est pour cela que nous devons être très très prudents lorsqu'il s'agit de choisir une église que nous allons fréquenter. Wir müssen da sehr vorsichtig sein, denn man geht nicht in eine Gemeinde, weil unsere Eltern auch dort gingen. Nous devons faire attention car nous n'allons pas dans des églises parce que nos parents y allaient. Man muss nicht in eine Gemeinde gehen, weil wir die Tür oder die Räume gesehen haben, die Strahlen und die Gläser an dem Fenster und Rund überall und was auch immer. Nous ne devons pas aller dans une église simplement parce que l'apparence, le bâtiment nous impressionne. Aber wir müssen in eine Gemeinde gehen, weil die Vision dieser Gemeinde nicht von Menschen kommt, sondern von Gott. Mais nous devons aller dans des églises dont la vision ne vient pas des hommes, mais de Dieu. Und wenn man in diese Gemeinde geht, in solche Gemeinde, also wenn man bestimmte Gemeinde hier besucht, dann merkt man schon die Unterschiede, also kann man das schon unterscheiden. Et lorsque on visite certaines églises ici, on peut déjà faire la différence entre ces églises Arche de Noé et Église Tour de Babel. Halleluja. Und der Pastor hat noch gesagt, damit Gott uns erhöht, das ist ganz normal, wir müssen eine gleiche Richtung haben, eine gleiche Ziel, ein gleiches Et Objektiv. le pasteur a également dit, afin que le Seigneur, ou bien pour que le Seigneur nous exauce, il faut que nous ayons le même objectif. Denn wenn wir nicht dieselbe Vision haben, dann werde ich zum Beispiel beten, damit Gott die Gemeinde ausrüstet, damit Gott die Menschen hier heißt und segnet. Aber du wirst beten, damit Gott zum Beispiel uns reich macht. Und wir gehen in zwei getrennte Richtungen und Gott kann uns nicht nur so einfach erhöhen. Par exemple, si moi je prie afin que le Seigneur guérisse les gens et les bénisse, et que toi tu pries afin que le Seigneur nous bénisse plutôt financièrement, alors là nous n'allons pas dans la même direction, nous prenons deux directions différentes. Et le Deswegen Seigneur ist ne fait mir pas klar geworden, dass wir in dieser Gemeinde, wo wir noch klein sind, wirklich ständig Meeting haben sollen, um die Vision jeder andere zu geben, damit er weiß, wo wir gehen und damit er mitmachen kann in derselben Vision. Nicht, dass du kommst und du weißt nicht, was wir hier machen. Das ist nicht gut. En fait, ce qui m'est montré, en fait, ce à quoi j'ai pensé, c'est que en tant qu'église, à ce moment où nous sommes encore une église naissante, c'est important que nous nous réunissions tout le temps, ou bien constamment, pour pouvoir partager la vision de l'église, afin que tu ne viennes pas ici sans savoir où nous allons, mais que tu portes également le fardeau, un fardeau commun et unique de la Amen. même église. Und der fünfte Punkt ist, das er gegeben hat, ist, die Gemeinde muss ernst beten und sie muss eine geweihte Gemeinde sein. Et le cinquième point qu'il a cité était que l'église doit prier de façon sérieuse et être une église vivante, consacrée. Halleluja. Alléluia. Besonders geweiht bedeutet, die Gemeinde muss an seine Beziehung mit dem Herrn aufpassen, also pflegen, seine Beziehung mit dem Herrn pflegen. Consacré dans ceci que l'église ou bien chaque membre de cette église doit soigner sa relation avec le Seigneur. Amen. Amen. Genau, das waren die Punkte, die der Pastor uns gegeben hatte und sie waren wirklich tief. Amen. Ceci étaient les points que le pasteur nous a donnés et ils étaient vraiment profonds. Amen. Amen. Genau. Und ja, jetzt werde ich mit dem Predigt weitermachen, indem ich die Serie abschließe mit einer Offenbarung, was ich von dem Herrn bekommen habe. Et je vais maintenant clôturer cette série avec une révélation que j'ai reçue du Seigneur. Genau, dafür werden wir
die Bibel in 2. Mose, Kapitel 17, Vers 8 bis 13 aufschlagen. Pour cela, nous allons lire dans Exode chapitre 17, versets 8 à 13. Wenn jemand die Bibel auf Französisch hat, dann kann er danach lesen, weil ich habe nur hier die deutsche Übersetzung. Also ich lese auf Deutsch. Als die Israeliten bei Rephidim lagerten, rückten die Amalekiter an, um Israel anzugreifen. Mose befahl Joshua, wähle Kämpferbrotmänner aus und zieh mit ihnen in die Schlacht gegen die Amalekiter. Ich selbst werde mich morgen auf den Hügel stellen, den Stab Gottes in der Hand. Joshua gehörte und zog mit seinen Soldaten in den Kampf, wie Mose es befohlen hatte. Mose, Aaron und Hur stiegen auf den Hügel. Solange Mose seine Hände mit dem Stab erhoben hatte, behielten die Israeliten im Kampf die Oberhand. Ließ er die Hände sinken, waren die Amalekiter überlegen. Mit der Zeit wurde Mose die Arme schwer. Da holte Aaron und Hur einen großen Stein, auf den er sich setzen könnte. Sie selbst stellten sich links und rechts neben ihn und stützten seine Arme, bis die Sonne unterging. So könnte Joshua das Heer der Amalekiter in der Schlacht besiegen. Amen. Amen. Und, Preis den Herrn. Amen. Vielleicht. Also, ihr Lieben, ja, vielleicht könnte noch jemand auf Französisch lesen, das wäre gut. Amalek fit combattre Israël à Rephidim. Alors Moïse dit à José, choisis-nous des hommes, sors et combat Amalek. Demain je me tiendrai sur le sommet de la colline, la vierge de Dieu dans ma main. José fit ce que lui avait dit Moïse pour combattre Amalek. Et Moïse, Aaron et Hur montèrent au sommet de la colline. Lorsque Moïse élevait sa main, Israël était le plus fort. Et lorsqu'il baissait sa main, Amalek était le plus fort. Les mains de Moïse étaient fatiguées. Il priait une pierre qu'il fit placer sur lui et il s'assit dessus. Aaron et Hur soutenaient ses mains l'un d'un côté, l'autre de l'autre. Et ses mains restèrent fermes jusqu'au coucher du soleil. Et José vainquit Amalek et son peuple au tranchant de l'épée. Amen. Preis den Herrn. Los soll es Seigneur. Ihr Lieben, ich möchte erst erinnern, was oder woher dieses Volk namens Amalek herkommt. Tout d'abord, je voudrais donner l'origine de ce peuple, l'origine du nom de ce peuple Amalek. Die Amalekiter sind die Nachkommen von einem bestimmten Esau, der Bruder von Jakob ist oder der Bruder von Israel. Les Amalécites sont les descendants du frère de Jacob, Ésaü. Genau. Und die Bibel sagte uns, dass Esau und Jakob im Mutterleib schon angefangen hatten zu kämpfen. Et dans la Bible, il est écrit que Ésaü et Jacob avaient déjà commencé dès le sein maternel à se battre l'un contre l'autre. Deswegen gibt die Bibel keinen Grund hier, warum Amalek plötzlich Israel angegriffen hat ohne Grund. C'est pour ça que la Bible ne nous donne pas de raison pour laquelle le peuple amalécite a attaqué le peuple israélien. Weil sie beide hatten schon seit Mutterleib angefangen zu kämpfen. Car ce combat avait commencé dès le sein maternel. Und kein Grund dafür wurde gegeben. Et aucune raison ne nous est donnée. Deswegen, meiner Meinung nach, wurde hier auch nicht nötig, dass man den Grund gibt, weil der Kampf hatte sowieso schon angefangen. C'est pour cela que, selon moi, il n'était pas nécessaire que la Bible nous donne une raison, car ce combat avait commencé dès le sein maternel. Aber diese Geschichte hat mir ein strange Phänomen dargestellt. Also mir ist etwas Stranges aufgefallen. Mais cette histoire m'a permis d'ouvrir mes yeux sur un phénomène assez étrange. Und zwar, dass als dieser Kampf gegen Amalek angefangen hatte, ging Mose auf den Berg und fängt an zu beten. Und als er betete, hatte Israel den Sieg. Aber wenn er schwer wurde, dann
besiegte ihr Amalek Israel. Parce que lorsque ce combat a commencé, Moïse est allé sur la montagne et il a commencé à prier. Et la Bible nous dit aussi longtemps qu'il priait et levait les mains vers le ciel, alors le peuple israélite avait la victoire. Mais lorsqu'il devenait faible, Israël perdait du So, terrain. ihr Lieben, möchte ich, dass ihr das merkt. Seid aufmerksam. Je voudrais que vous fassiez attention à ceci. Es gab diese Sachen. Il y avait cette chose. Als Mose seine Hände erhebte alleine, Lorsque Moïse élevait ses mains vers le ciel als seul seine Hände erhebte und mit einer Hand, in einer Hand den Stab des Herrn, et qu'il avait dans une main le bâton du Seigneur, dann hatte Israel den Sieg. alors Israélite avec la victoire. Aber als er schwach wurde, als seine Hände sinkte, Mais lorsqu'il s'affaiblissait et que ses mains descendaient, dann verlierte Israel den Sieg. alors le peuple israélite perdait du terrain. Und die Bibel sagt, was passierte ist, und Aaron sind jeder auf eine Seite gekommen, um seine Hände oben zu halten. Et la Bible nous dit que Et Aaron. Aaron et Our sont venus pour soutenir ses mains. Jeder Lorsqu'il auf était eine faible, Seite. chacun d'un côté. Das heißt Aaron auf einer Ce qui Seite signifie Aaron d'un côté und Ur auf der anderen et Seite. Our de l'autre côté. Und dazu sagt noch die Bibel etwas Besonderes. Et la Bible dit quelque chose de particulier. Beides haben nicht nur die Hände gehalten, Les deux n'ont pas seulement tenu les aber mains, sie haben einen Stein genommen. mais ils ont pris une pierre, Einen riesigen Stein. une grosse pierre, Wie dieser Stuhl hier. comme cette chaise Und ici. sie haben das unter Mose gelegt. Et ils ont mis cela sous Moïse, afin que Moïse puisse s'asseoir, Mit Mose als Fundament. afin que Stein Moïse bekommen. puisse avoir une pierre comme fondament. Lass mich anfangen. Laissez-moi Ihr Lieben, continuer. Chers frères et sœurs, Mose Moïse, alleine, seul, ohne Aaron und Ur, sans Aaron et Our, ist die Gemeinde est l'Église ohne Fundament, sans fondament, ohne Säule. sans pilier, Und eine Gemeinde, der Une keine Église. Säule, die kein Fundament hat, qui n'a pas de fondament, der keinen Stein unter sein Fest qui n'a unter pas sein, de unter sein, pierre, dann ist es eine Gemeinde, die sehr bald fallen wird. c'est une Église qui rapidement tombera. Halleluja. Alléluia. Die Gemeinde muss als Fundament der Stein haben. L'Église doit avoir la pierre pour fondation. Und der Stein der Gemeinde ist Jesus Et Christus. la pierre, et la pierre de l'Église, c'est Jésus. Eine Gemeinde kann zwar nicht Jesus als Fundament haben, aber lange wird nicht diese Gemeinde halten, weil die Bibel sagt, Mose, als er betete, das Volk Israel hat trotzdem den Sieg gehabt, aber nicht für lange. Une église qui n'a pas le Seigneur Jésus pour fondation ne pourra pas tenir longtemps. Car la Bible nous dit, lorsque Moïse a commencé le combat, le peuple israélite avait la victoire, mais cela n'a pas duré longtemps. Deswegen, wenn wir einen dauerhaften Sieg im Gebet, wenn die Gemeinde einen dauerhaften Sieg ins Gebet haben möchte, dann muss man unbedingt Jesus Christus als Fels haben. Cela signifie pour nous en tant qu'église que si nous voulons avoir une victoire sur le long terme, une victoire durable, nous devons avoir le Seigneur Jésus pour fondation. Ihr Lieben, Aaron und Ur stehen für die Säule der Gemeinde. Aaron et Our représentent les piliers de l'église. Eine Gemeinde kann zwar Jesus als Fundament haben, Une église peut avoir Jésus pour aber wenn fondement, die Hände dieser Gemeinde nicht unterstützt werden durch Aaron und Ur, dann wird die Gemeinde immer noch den Sieg nicht haben. mais si l'église n'a pas de piliers, alors cette église ne pourra pas vaincre longtemps. Und Aaron und Ur sind, oder diese Säule sind Menschen mit gutem Willen, die den Herrn nützen, um die Gemeinde zu unterstützen. Et Aaron et Our représentent des hommes avec une bonne volonté que le Seigneur utilise pour soutenir l'église. Denn wir können hier sein, wir haben gute Vision, wir haben den Herrn als Fundament. Aber wenn die Christian nicht die Bima gibt, dann werden wir nicht singen können. Mais ce qui signifie que nous pouvons être là, avoir le Wenn Seigneur. jemand seine Zehnte nicht zahlt, dann können wir diese Miete nicht zahlen. Ich übersetze jetzt. Cela signifie que nous pouvons être là et avoir le Seigneur Jésus comme fondation. Mais si les gens, comme par exemple les Christians, ne viennent pas avec un birma, alors nous ne pourrons pas chanter. Si les gens ne donnent par leur dîme, nous ne pourrons pas payer le loyer. Und même wir- si nous avons la fondation et la vision. Halleluja. Seigneur. Und wir werden uns nicht versammeln können. Es wird keine Gemeinde geben. Et nous ne pourrions pas nous réunir car il n'y aura pas d'église, bâtiment. Deswegen sagt der Herr, erprobe mich, indem ihr alle eure Zehnte zu mir bringt.
damit es immer Essen in mein Haus gibt. Und so werdet ihr sehen, wie ich die Tür, die Tore des Himmels auf euch öffnen werde, um euer Leben reich zu beschenken. C'est pour ça que le Seigneur dit, éprouvez-moi, apportez dans ma maison vos dîmes et vos prémices, et vous verrez, afin qu'il y ait toujours à manger dans ma maison, et vous verrez si je n'ouvrirai pas les portes, les écluses des cieux pour vous bénir. Und die Bibel fordert uns auch auf, Leidenschaft für das Haus Gottes zu sein, als dem Herrn, so wie der Herr gesagt hat, dein Haus, die Leidenschaft, also le feu de ta maison me dévore. Le zèle de ta maison me dévore. Der Eifer deines Hauses brennt in mir. Et le Seigneur nous appelle également à servir dans sa maison avec passion, car la Bible nous dit, le feu de ta maison me dévore. Und Aaron und Ur sind Leute, die im Haus Gottes mit Leidenschaft dienen. Et Aaron et Hur sont des gens qui dans la maison du Seigneur servent avec passion, avec un feu brûlant. Halleluja. Und ich wünsche, dass genauso für dich wird ab heute Morgen. Et je prie également afin que cela soit ainsi dans ta vie à partir d'aujourd'hui au nom de Jésus. Ihr Lieben, eine Gemeinde, dessen Gebet nicht erhört wird, ist eine Gemeinde, die nicht gesegnet ist. Une église dont la prière n'est pas exaucée est une église qui n'est pas bénie. Und eine Gemeinde, die nicht gesegnet ist, ist eine verfluchte Gemeinde. Et une église qui n'est pas bénie est une église Es gibt kein Milieu. maudite. Es gibt keine Mittel, es gibt keine, ich bin nicht gesegnet, ich bin nicht verflucht. Es gibt das nicht. Et il n'y a pas de milieu. On n'est pas au milieu. Soit on est maudit, soit on est béni. Entweder bist du gesegnet oder bist du verflucht. Lass dich nicht von dem Teufel lügen, dass du in der Mitte sitzt. Ne te laisse pas tromper par l'ennemi. Soit tu es béni, soit tu es maudit. Il n'y a pas de milieu. Das heißt, wenn wir in dieser Gemeinde sind und wenn Leute nicht die Wille Gottes machen, indem sie die Hände der Gemeinde unterstützen, dann werden wir eine verfluchte Gemeinde werden. Et c'est ce qui signifie que si nous restons dans cette église et s'il n'y a pas des gens qui soutiennent les mains de l'église, alors cette église sera une église maudite. Und glauben Sie mir, bald werden wir nicht mehr hier sein können, wenn wir eine verfluchte Gemeinde sind. Et très rapidement, nous ne pourrions même plus nous rassembler ici si nous sommes une église Ich maudite. habe eine verfluchte Gemeinde gesehen, sie ist ein Museum geworden. J'ai déjà eu à voir une église maudite. C'est une église qui est devenue un Ich musée. habe eine verfluchte Gemeinde die vierten Heiligen. Das ist eine Gemeinde, die schon diese Triangel hat mit all diese Augen da oben drüber. Kennen Sie diese Zeichen von Illuminati? Genau. Es steht auf dem Dach von den 40 Heiligen. Es war aber eine sehr bekannte Gemeinde in Deutschland. J'ai déjà eu à voir une église ici en Allemagne qui par le passé était une église vivante, mais qui aujourd'hui est une église qui sert carrément l'ennemi Alléluia. officiellement. Alléluia. Genau. Ihr Lieben, deswegen lasst uns leidenschaftlich sein. C'est pourquoi je nous invite à servir le Seigneur avec passion. Und der Herr hat meine Aufmerksamkeit noch auf einen sehr wichtigen Punkt angezogen. Et le Seigneur a attiré mon attention sur un point très important. Ihr Lieben, in Hebräer, Aaron bedeutet derjenige, der erhoben ist, derjenige, der erleuchtet ist. Le Seigneur a également attiré mon attention sur la signification du mot Aaron qui en hébreu signifie celui qui est élevé, celui qui est éclairé. Und derjenige erleuchtet bedeutet die Offenbarung. Et celui qui est éclairé nous ramène à la révélation. Alléluia. Alléluia. Und Ur auf seiner Seite bedeutet frei, bedeutet Kaverne. Et Ur signifie liberté. En hébreu signifie liberté. Genau. Und die Bibel sagt, ihr werdet die Wahrheit kennen und die Wahrheit wird euch freisetzen. Et la Bible dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Das heißt, damit Gott eine Gemeinde erhöht, dann muss diese Gemeinde sich mit Offenbarung und Wahrheit füttern lassen. Ce qui signifie qu'afin que le Seigneur exauce une église, il faut que cette église soit remplie de révélation et également de lumière et de vérité. Deswegen müssen wir Gott beten, damit uns Leute schenkt, damit uns Aaron schenkt. Leute, die Revelation, die Offenbarungen haben, damit sie die Gemeinde unterstützen können, sonst wird die Gemeinde fallen. C'est pourquoi nous devons prier le Seigneur afin qu'il nous envoie des personnes qui nous donnent la révélation, sinon l'église tombera. Die Bibel sagt, dass ein Volk ohne Offenbarung ist ein Volk ohne Bremse. Car la parole dit un peuple sans révélation est un peuple sans frein. Und wenn du eine LKW fährst, stell dir vor, du fährst eine LKW, du hast keine Bremse. Imagine-toi, tu conduis une voiture, un camion et tu n'as pas de frein.
Wir werden eine Gemeinde LKW werden, wenn wir keine Bremse haben. Nous allons devenir une église LKV Ohne Bremse. si nous n'avons pas de frein. Wir werden eine LKW-Gemeinde sein, ohne Bremse, wenn wir keine Revelation Also haben. nous allons devenir une église LKV, camion, si nous n'avons pas de révélation. Und so gibt es heute viel LKW-Gemeinde. Das heißt Gemeinde, die ohne Bremse laufen und die rapide, die Leute, Menschen töten, anstatt Menschen zu Et erretten. c'est ainsi que malheureusement il y a des églises camions ici dehors qui vont tellement vite et qui tuent les gens au lieu de les sauver. Weil sie keine Bremse, keine Vision haben. Parce qu'ils n'ont pas de vision, ces églises n'ont pas de Ihr vision. Lieben, es ist für mich wichtiger, dass wir so bleiben, wie wir sind, aber mit der Offenbarung, anstatt eine riesige Gemeinde, aber ohne Bremse zu sein, sonst werden die Leute töten. Et il est préférable pour moi que nous restions tels que nous sommes, mais avec la révélation du Seigneur, que de grandir, mais sans révélation. Car ainsi nous tuerons des gens au lieu de les sauver. Und ich habe gesagt, bedeutet Freiheit. Et j'ai dit que Ur signifie liberté. Ihr Lieben, eine Gemeinde, damit Gott eine Gemeinde erhöht, dann muss diese Gemeinde frei sein. Afin que le Seigneur exauce une église, il faut qu'elle soit libre. Und wenn ich von Freiheit spreche, spreche ich nicht von Freiheit im Sinne von EFG, wie wir heute kennen, also Freie Evangelische Gemeinde oder was auch immer. Et quand je parle de liberté, je ne fais pas référence à la liberté du nom tel que EFG, also Église réveillée telle que nous les connaissons. Église libre telle que nous les connaissons. Denn gestern habe ich untersucht und ich habe gesehen, dass die Gemeinden nennen sich frei, weil sie sich nur einfach als Erwachsene taufen lassen. Deswegen sagen sie, wir sind eine freie Gemeinde, wir machen nur einfach Sachen bewusst. Car j'ai pu faire quelques recherches hier et constater que les églises s'appellent réveillées simplement ou alors libérées simplement parce qu'elles ne baptisent que les enfants. Elles ne baptisent pas les enfants. Elles ne baptisent pas les enfants. Une façon de dire, nous faisons les choses ici en étant déjà conscients lorsque nous sommes déjà Das réveillés heißt, adultes. sie halten sich nicht als frei, weil sie frei von der Sünde sind, sondern weil sie sich bewusst taufen lassen, weil sie Sachen nur einfach bewusst machen. Alles. Ce qui signifie qu'ils ne s'appellent pas église réveillée parce qu'ils sont libérés et réveillés par le Seigneur, mais simplement parce qu'ils se font Libérés du baptiser, péché. libérés du péché, mais simplement parce qu'ils se font baptiser Ihr en étant Lieben, adultes. eine freie Gemeinde ist eine Gemeinde, die von der Sünde frei ist. Une église libre est une église qui est libre du péché. Und die Bibel sagt, ihr werdet die Wahrheit kennen und die Wahrheit wird euch freisetzen, aber freisetzen von der Sünde und nicht von der Taufe beim Kind oder was auch immer. Et la parole de Dieu nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous libérera, vous affranchira. Mais cet affranchissement est celui du péché et non pas celui du baptême des enfants ou d'autres choses. Halleluja. Alléluia. Deswegen gibt es Gemeinden, die im Fleisch leben und die Gott nicht erhört, weil sie halten sich als freie Gemeinde, aber sie leben im Fleisch und man sieht, wie Gott diese Gemeinde nicht erhört, weil diese Gemeinde in Sünde leben. C'est pour cela qu'il y a des églises qui s'appellent réveillées, libérées, mais qui vivent encore dans la chair. Et nous constatons que le Seigneur n'exauce pas la prière de ces églises parce que même si elles s'appellent libérées ou réveillées, elles vivent encore dans la captivité. Und ich habe noch einen Punkt vergessen, und zwar, dass die Offenbarung ist wichtig, weil die Bibel sagt uns auch in das Buch von Offenbarung, dass Gott seine Engel geschimpft hat, weil er die Doktrine der Nikolait bei sich angenommen hat. Et la révélation est également une chose importante car le Seigneur nous dit dans le livre d'Apocalypse que le Seigneur a reprimé son église parce qu'ils ont pris des doctrines de Nicolas. Das heißt, es ist wichtig in einer Gemeinde, dass man sich nicht mit die menschlichen Raisonnement füttern lässt oder mit Theologie, sondern mit Revelation. Ce qui signifie en fait qu'il est important pour une église de ne pas se laisser remplir par les raisonnements humains, mais d'être rempli par la révélation du Seigneur. Und eine Gemeinde, die Gott erhört, muss frei von der Sünde sein. Et une église que le Seigneur écoute est une église qui est libérée du Deswegen péché. prophezei ich auf dein Leben und ich sage in Jesus Namen, dass du frei werden sein von allen Ketten in dein Leben, die es verhindern, dass Gott deine Gebete erhört. Au nom de Dieu. C'est pour ça que je prophétise sur ta vie et je déclare que à partir d'aujourd'hui, tu es libre de toutes les chaînes qui te retenaient, qui te maintenaient captif au nom de Jésus. Ich weiß, ich bin schon fertig. Ich habe jetzt einen nächsten Punkt. Weil Je suis- viele Leute schauen die Uhr und verwirren mich. Das ist nicht gut, okay? Wenn es um Gott geht, die Zeit muss nicht vergehen, okay? Nee, lass du, Pastor, es geht schon. Und das letzte Element, worauf den Herrn meine Aufmerksamkeit angezogen war der Stab des Herrn.
Et le dernier point sur lequel l'Éternel a attiré mon attention était le bâton du Seigneur. Sag mit mir, Stab des Herrn. Dis le sceptre du Seigneur. Steh auf, Dis mach avec so. moi, lève-toi. Steh auf und mach. Lève-toi. Der Stab des Herrn Et liegt in dis meine avec moi, Hände. le sceptre du Seigneur est dans ma main. Der Stab des Herrn liegt in meine Le sceptre du Hände. Seigneur est dans ma main. Ihr Lieben, der Stab des Herrn stand für das Kreuz und die Gerechtigkeit Gottes. Das ist Ah, nous pouvons de nouveau nous asseoir. Le sceptre du Seigneur représente la croix et l'égalité et la justice divine. Ihr Lieben, Gott erhöht keine Gemeinde, die seine eigene Gerechtigkeit erhebt. Le Seigneur n'exauce pas des églises qui élèvent leur propre justice. Die Gemeinde von Laodicea sagte, ich bin reich, ich bin sehr stark, ich brauche niemanden. Und der Herr hat gesagt, aufpassen, du weißt nicht, dass du blind, arm und ohne Kleidung bist. Und komm zu mir, damit du Gold und Sachen kaufen kannst, um dich zu bekleiden. L'église de Laodicée se disait riche et en bon état. Elle pensait qu'elle prospérait, mais le Seigneur lui a dit, fais attention, car tu ne sais pas que tu es aveugle et nu et pauvre. Mais viens à moi et achète-toi de l'or et du lin, afin que tu puisses te revêtir de choses puissantes. Ihr Lieben, eine Gemeinde, die Gott erhöht, ist eine Gemeinde, die nicht auf seine Dom, auf seine Spende rechnet, um Gott zu kaufen. Une église que le Seigneur exauce, c'est une église qui ne compte pas sur les dons qu'elle fait pour être trouvée juste devant l'Éternel, pour acheter le Seigneur. Aber es ist eine Gemeinde, die sich auf die Gunst Gottes verlässt. Mais c'est une église qui S'abandonne à la faveur de Dieu. mais qui s'abandonne à la faveur de Es ist Dieu. eine Gemeinde, die nicht denkt, dass sie zu nah von Gott ist, weil sie zu viel betet, sondern weil sie die Gnade Gottes nach vorne zeigen. C'est une église qui ne croit pas qu'elle est proche du Seigneur parce qu'elle prie beaucoup, mais qui sait que ce rapprochement est dû à la grâce que le Seigneur, à la grâce et à la faveur que le Seigneur. Job war ein sehr treu und loyaler Mensch, aber solange er nicht zugegeben hat, dass seine Gerechtigkeit eine alte Kleid vor dem Angesicht Gottes ist, dann ist er in seine prekäre Situation geblieben. Car Job était un homme juste et honnête devant le Seigneur, mais tant qu'il n'a pas reconnu en fait que tout cela venait de la grâce du Seigneur, il est resté dans la situation précaire dans laquelle il se So, trouvait. Gott wird uns nie erheben, weil wir denken, wir beten zu viel und wir machen zu viel. Nee, wir müssen uns schon im Hinterkopf merken, dass alles ist nur aus Gunst. Ainsi, le Seigneur ne nous exaucera pas parce que nous pensons que nous prions trop, que nous faisons trop de choses spirituelles. Non, mais parce que nous reconnaîtrons que tout cela vient de la grâce du Seigneur. Und weil wir diese Gnade Gottes immer präsentieren werden, werden die Leute sagen werden, oh, ihr habt eine tolle Gemeinde. Et parce que nous allons toujours mettre cette grâce du Seigneur devant, les gens diront, vous avez une église formidable. Ihr Lieben, und ich wollte euch noch daran erinnern, dass Kreuz das Instrument, das Gott der Gerechtigkeit Gottes war, es ist das Instrument, was Gott genutzt hat, um den Sieg zu der Gemeinde über den Teufel zu geben. Et je voudrais aussi vous rappeler que la croix est le symbole de la justice divine parce que c'est ce que le Seigneur a utilisé pour marquer la victoire de l'Église, pour donner la victoire à l'Église sur le diable. Ihr Lieben, wenn wir den Kreuz nicht erheben, sondern unsere Gerechtigkeit, dann werden wir verlieren, denn der Teufel hat keine Angst vor unserer Gerechtigkeit. Si nous n'élevons pas la croix du Seigneur devant, mais notre propre justice, alors nous perdrons, car l'ennemi n'a pas peur de nous, mais il a peur de la croix. Die Bibel redet von der Söhne von Seva. Sie sind gekommen, um einen Dämon wegzutreiben. Und der Dämon hat gesagt, Paulus kenne ich, Gott kenne ich, aber du, wer bist du? Das Problem war, dass diese Söhne ihre eigene Gerechtigkeit vor diese Dämon gebracht hatten. Sie hatten nicht den Kreuz gebracht. La Bible nous parle de frères qui sont allés chasser des démons. Mais à qui les démons ont répondu? Nous connaissons Paul, nous connaissons Jésus, mais vous, qui êtes-vous? Le problème, c'est que ces hommes sont partis devant l'ennemi, non pas avec la justice et la grâce de l'Éternel, mais avec leur propre justice. Wenn wir Gott vertrauen und wenn wir uns auf Gott verlassen, dann wird Gott sich zu uns offenbaren. Er wird uns sagen, was wir tun werden, und wir werden nicht von Dämonen geschlagen werden. Si nous nous confions au Seigneur, si nous faisons confiance au Seigneur, alors il se révélera à nous et nous dira quoi faire. Et nous ne serons jamais vaincus par les démons. Wenn wir nach Offenbarung leben, wenn wir uns von Offenbarung füttern und nicht von menschlichen Gedanken füttern lassen, dann wird Gott uns sein Herz offenbaren und wir werden immer Sieg ins Gebet haben.
Si nous ne nous laissons pas remplir par les raisonnements humains, mais que nous recherchons, nous vivons selon la révélation du Seigneur, alors le Seigneur se révélera encore plus à nous Denn- et nous serons toujours victorieux. Denn ihr Lieben, das Gebet, das Gott erhört, ist das Gebet von Salomo. Car mes frères et sœurs, la prière que le Seigneur exauce est celle de Salomon. Weil das Gebet, das Modell von dieses Gebet ist Gebete, die nach der Richtung des Herrn Gottes gehen. Car le modèle de cette prière c'est une prière en fait qui va vers le cœur du Seigneur, qui cherche le cœur du Und Seigneur. wie kannst du die Gedanken des Herrn Gottes bekommen ohne Offenbarung? Et comment peux-tu connaître le cœur du Seigneur? Comment peux-tu recevoir la parole du Seigneur sans révélation? Offenbarung ist sehr wichtig. La révélation est une chose très So bin ich importante. am Ende meines Predigt angelangt und ich werde zusammenfassen, indem ich sage, Je suis maintenant à la fin de ma prédication et je vais faire un petit résumé en ceci que eine Gemeinde, eine erfolgreiche Gemeinde ins Gebet zu haben, pour avoir une église quel à succès dans succès, la prière, pour avoir une église qui réussit, qui a du succès dans la prière, sollen wir als allererste Jesus als Fundament haben. nous devons premièrement avoir Jésus pour fondament. Wir sollen eine gleiche Vision haben. Nous devons avoir la même vision. Die Vision soll von Gott kommen. Une vision qui vient de Dieu. Wir sollen in Wahrheit leben Nous und devons- frei sein. Nous devons vivre dans la liberté et dans la vérité et être libre. Jeder Mitglied dieser Gemeinde soll eine aktive Mitglied sein. Chaque membre de cette église doit être membre actif. Er soll seinen Beitrag mitbringen, damit die Gemeinde wachsen kann und damit die Gemeinde Gott ehren kann. Chaque membre doit apporter sa contribution afin que l'église grandisse et puisse glorifier le Seigneur. Damit Gott auch die Tore des Himmels auf diese Gemeinde öffnen kann. Afin également que le Seigneur ouvre les églises des cieux sur cette Muss église. den Last der anderen auch tragen können. Chaque membre doit porter le fardeau de l'autre. Nicht unbedingt in dem Bereich von Geld, weil ich weiß, wenn ich von Last rede, andere sagen, oh yeah, jetzt werde ich meine Kontoauszüge in der Gemeinde bringen, damit jeder mir was überweist. Das meine ich nicht. Chacun doit porter nous devons porter le fardeau des uns des autres. Et quand je parle de fardeau, je ne fais pas seulement référence aux finances. Je ne voudrais pas que les gens se disent qu'ils doivent apporter ici leur dépôt bancaire afin que nous puissions nous servir, mais je parle de différents fardeaux. Amen. Amen. Lasst uns Gebet, Des fardeaux dans la prière, Ratschläge geben. donner des conseils par exemple. Es kann auch etwas Materielles sein. Ça peut aussi être quelque chose de matériel. Amen. Amen. Und wir müssen nicht unsere Gerechtigkeit balancieren oder erheben, sondern das Kreuz Gottes präsentieren als Anthem, als Flagge unserer Gemeinde, als unsere nationale Hymne. Et nous ne devons pas venir devant le Seigneur avec notre propre justice, mais nous devons toujours soulever la croix, toujours présenter la croix comme étant notre drapeau, comme étant ce qui nous représente, ce qui nous définit. Preisen Herrn. Le Seigneur soit loué. Amen. Amen.